E^se^ken 1239 pin sou. Ih zaang nzaangc jieqv douc waac gorngv Taaisatv nyei hungh. 28 zaang da'yietv yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, Baamh mienh aah! Oix zuqc gorngv mbuox Taaisatv nyei hungh, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc meih hnyouv mau, meih gorngv, Yie benx dauh zienh yiem koiv mbu'ndongx. Yie zueiz jienv zienh nyei weic. Mv baac meih benx baamh mienh, maiv zeiz zienh. Maiv gunv meih funx ganh maaih cong-mengh ndongc dauh zienh. Da'faam yiemc, beiv Ndaa^ni^en, meih gauh maaih cong-mengh fai? Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv meih jienv fai? Da'feix yiemc, meih kaux ganh nyei cong-mengh wuov wuonh zaang, caux wuonh zaang douc ganh lorz zinh zoih camv. Ninh siou jiem nyaanh bieqc meih nyei nyaanh lamz. Hmz yiemc, meih kungx, meih kaux ganh guai haic nyei cong-mengh zoux saeng-eix, duqv zinh zoih camv jienv faaux, weic zuqc meih duqv, weic zuqc meih butv zoih, meih nyei hnyouv ziouc zoux maux. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, weic zuqc meih hnamv daaih meih maaih cong-mengh ndongc haaix, ndongc dauh zienh. Weic naaiv yie oix dorh ganh fingx mienh daaih mborqv meih yiem zuangx guoqv mbu'ndongx, se ciouv jiex nyei mienh. Ninh mbuo oix baeng cuotv nzuqc ndaauv, hngaqv waaic meih longc cong-mengh lorz daaih nzueic nyei ga'naaiv, bun meih nyei njang-laangc maaih uix. Ninh mbuo oix zorqv meih zoi njiec yiemh gen, meih ziouc hnangv zuqc daix daic nyei mienh yiem wuov koiv gu'nyuoz daic. Meih yiem daix meih wuov deix mienh nyei nza'hmien wuov zanc, meih corc gorngv, Yie benx dauh zienh fai? Yiem meih bun meih zuqc mun wuov deix mienh nyei buoz ndiev. Meih kungx benx baamh mienh hnangv, maiv zeiz zienh. Meih oix zuqc yiem ganh fingx mienh nyei buoz-ndiev daic, hnangv naaic, hnangv maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh zuqc daic wuov nor. Yie, Ziouv Tin-Hungh, gorngv liuz aqv. nzaangc jieqv. Gorngv weic Taalatv nyei hungh baaux nyei naanc zingh nzung. 11 yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 12 yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc weic Taalatv nyei hungh baaux naanc zingh nzung gorngv mbuox ninh, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih se dunh yunh mienh nyei nyungc zeiv, maaih cong-mengh buangv nzengc, yaac nzueic taux daauh. 13 yiemc. Meih yiem Tin-Hungh nyei huingx, E^nden, maaih nyungc-nyungc jaaix nyei la'bieiv zorng jienv meih, maaih yangh siqv nyei la'bieiv, jaaix yangh ungv nyei, maeng gox nyei, maeng mbiaan nyei, maeng mbuov nyei, jieqv baeqc ben nyei, mbanv mbuov nzang nyei, siqv gox nyei caux ndiemh-maeng nzang nyei la'bieiv-jaaix. Meih longc jiem ciqv lorqc lorqc jienv yaac ndiangx jienv biangh, ndingh jienv biangh. Zeix meih daaih wuov hnoi, naaiv deix liuc leiz ziangx. 14 yiemc. Yie orn meih zoux ke^lu^mbim, goux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong. Meih yaac yiem aengv njang hnangv douz nyei la'bieiv jaaix mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih. 15 yiemc. Yiem zeix meih daaih wuov hnoi, meih zoux nyei jauv maiv lamh nqemh aqv. Taux nqa'haav buatc orqv haic yiem meih gu'nyuoz. 16 yiemc. Laaix meih maaiz maaic nyei jauv bungx zuoqc, meih ziouc maaih ciouv nyei jauv buangv hnyouv. Meih yaac baamz zuiz. Yie ziouc zorqv meih hnangv zorqv maaih uix nyei ga'naaiv zunc meih cuotv Tin-Hungh nyei mbong. Goux jienv meih wuov dauh ke^lu^mbim zunc meih cuotv aengv njang hnangv douz nyei la'bieiv-jaaix mbu'ndongx. 17 yiemc. Weic zuqc meih nzueic, meih nyei hnyouv ziouc maux laaix meih nyei njang-laangc. Meih zoux bun meih nyei ong-taaix, cong-mengh waaic mi'aqv. Yie ziouc zorqv meih zong njiec ndau, bun meih zuqc yiem camv dauh hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo qaqv mangc meih. 18 yiemc. Laaix meih nyei zuiz camv haic, meih yaac zoux saeng-eix maiv baengh fim. Meih ziouc bun meih nyei cing-nzengc dorngx maaih uix. Hnangv naaic, yie ziouc bun douz yiem meih mbu'ndongx cuotv buov qui nzengc, bun meih dorng jienv yietc zungv mangc meih nyei hmien. Yiem ndau-baengh benx saaiv, yiem ndau-beih benx saaiv. 19 yiemc. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx hiuv duqv meih nyei mienh ziouc weic meih gamh nziex haic. Meih setv mueiz nyei hnoi-nyieqc nyei hnoi za'gengh gamh nziex. Meih yietc liuz yaac maiv duqv aengx yiem meih, aengx yiem aqv. Douc waac gorngv Sai^ndorn. 20. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 21, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc huin hmien hungx jienv Sai^ndorn Zingh douc waac gorngv, wuov norm zingh 22 yiemc. Oix zuqc gorngv, Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Sai^ndorn Zingh nyei mienh aah! Yie caux meih zoux win-wangv. Yie oix yiem meih mbu'ndongx biux mengh yie nyei njang-laangc. Yie dingc naaiv norm zingh nyei zuiz wuov zanc, yaac yiem ninh gu'nyuoz biux mengh yie cing-nzengc nyei ziangh hoc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. 23. Yie oix bun wuov norm zingh butv domh wuon-baengc, yaac bun nziaamv liouc cuotv zingh nyei jaai-horngc. Yie oix bun win-wangv nanv nzuqc ndaauv yiem faam-bung feix louc daaih. Zuqc daix daic nyei mienh ziouc yiem zingh gu'nyuoz king njiec daic. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. 24. Yiem naaiv mingh mangc piex I^saa^laa^en nyei zeiv-fun weih gormx nyei zuangx mienh zungv maiv aengx hnangv njimv-cou njimv-muonc baqv fai hoic ninh mbuo mun. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv Tin-Hungh. 25. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, dongh zuqc nzaanx mingh yiem maanc guoqv mbu'ndongx wuov deix gapv zunv daaih, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx bun ninh mbuo hiuv duqv yie se cing-nzengc wuov zanc, ninh mbuo duqv yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung, se yie jiu bun yie nyei bou, Yaakopv, nyei deic-bung. 26. Ninh mbuo ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung yaac duqv gomv biauv zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Yie dingc weih gormx mangc piex ninh mbuo wuov deix nyei zuiz wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh duqv baengh orn nyei yiem, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.